Bon dia. Mi quier yama un bon bini na señor Minister Ben Whiteman y tambe nos diferente oradornan awe meinta op Duist. Nos tin señor Cabaña, señor Suriel, señor Barbara. Bon bini na un meinta interesante. Interesante den e sentido cu Nos debe papia riba un di e elementonan mas importante den bida di hende, ku ta sanger. Pa mi, komo account manager komunikashon di Ministerio di Salubridad, tabata un kos nobo pa mi den sentido ku nunka mi no a tabata involve asina serka di e aspekto di duna sanger i risibí sanger. Anto esei a pone ku lo a traha ku mas pashon riba e proyekto aki pa asina ei nos por informá i laga mas tantu hende sa e balor di kiko ta duna i risibí sanger. Nos ta tin un komishon di empleado públiko, no solamente di Ministerio di GMN, pero tambe di otro ministerionan di parti komunikashon ku a traha riba e proyekto aki. Kaminda nos a manda invitashon pa mayoria empleado públiko di kon, pasobra e aña aki un di e aspektonan ku lo bai konsentrá riba dje ta pa empleadonan públiko tambe bira donante di sanger fuera di hendenan siudadanonan komun i koriente. Pasobra for di loke nos a siña, a lo menos ami komo laiko den e aspekto aki, kada donante di sanger ta por salba tres bida. Anto esei ta un kos mas importante mes. P'esei, den e kuadro, i promé ku mi pasa palabra pa señor Minister Whiteman pa habri e parti aki duna su mensahe, nos tin un spot di cuarenta seconde cu bosan tur por a mira pasa na television e dianan aki. Lo hiba e tema Danki pa salba mi bida. Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa huntu ku Rode Kruis Bloedbank i Minister Dòkter Ben Whiteman ta gradisí tur dunadornan di sanger ku diariamente ta yuda salba bida di un otro hende. P'esei den siman di ocho pa dieskuater di yüni lo tin vários aktividat relashoná ku e tópiko di dunamentu di sanger. Ban duna sanger pa salba bida di un otro hende. Danki, b'a salba mi bida. Esei ta bai un danki na tur e hendenan ku den pasado i tambe den futuro lo bai duna sanger pa salba bida di nos hendenan aki na Kòrsou. I kere mi tur bia ku mi mira e propaganda aki e ta e ta yena bo ku un tiki sensashon pasobra bo ta mira kon e sanger ta kore den un grafiko anto kon e bida di hende ta wòrdu salba. Dus pa mi e ta un kos hopi hopi interesante. I riba e nota ei mi kier a pidi señor Minister Ben Whiteman bin dilanti pa e duna su su discurso i mustra di parti con e ta mira e aspecto aki. Atalita, Un bon dia pa tur, un i tur. Pa mi ta un honor di bisa algun palabra na e ocasion aki un bia mas. E akto di selebrashon di dunament di sanger. Ora bo duna sanger, bo ta dunando bida, manera a kaba di menshoná aworat ei. I bo por bisa ku dunamentu di sanger ta e akto mas noble di un ser humano, ta e símbolo mas grandi di amor na bo próhimo. Bo ta duna sanger bo no sa ni mes na unda e sanger ei ta bai para, seka ken. Bèrdat ta ta tin okashonnan ku tin un enfermo, un famia, anto ta hasi un yamada, pero eseinan ta kosnan ku a bai den pasado. Mayoria hende awendia ora nan duna sanger, nan ta duna sanger pasobra nan ta dun'é a base di e konvikshon ku nan por yuda un otro hende, nan por duna bida, sin sa ta ken ta bai risibí e sanger ei. Esei ta un símbolo máksimo di amor na próhimo. E akto ei por wòrdu katalogá komo un akto físiko, pero e ta un akto simbóliko tambe ku lo sirbi nos den hopi otro tópiko i skinanan di nos komunidat. Si nos tin mas hende na Kòrsou ku e mentalidat di duna pa yuda otro den tur sentido, nos lo ta sigur ku e pueblo aki ku tin un andanada di kosnan indeseabel lo ta kompletamente otro. Ke men di e ehèmpel aki di dunamentu di sanger, ohalá ku e propaganda rondó di dje, ohalá ku e mensahenan rondó di dje no keda konfiná simplemente n'e siman aki di selebrashon. Ohalá e bira un lema di bida di nos tur, bo por bisa hinter añ. Pasobra manera m'a bisa, dunamenti sanger no ta simplemente un akto físiko. E ta kuminsá na e siudadano ku ta kombensí ku e por aportá na bida di otro. I boluntariamente e ta sali bai duna di su mes. E tin di aber ku un banko di sanger yená ku boluntarismo ku tin komo tarea kotidiano di sòru pa esnan ku tin mester di bida o mas bida. Ta p'esei mi gusta e e kombinashon di Banko di Sanger Krus Kòrá. Krus Kòrá ta un fundashon òf un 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 kono se yama esei un asosiashon di boluntarionan ku sin pensa dos bia ta duna di nan mes den tur sentido n'esun ku ta den nesesidat. Tin paisnan kaminda bankonan di sanger a bira organisashonnan komersial i tin paisnan kaminda dunamentu di sanger a bira un akto komersial, kaminda bo ta duna sanger anto bo ta haña tantu pago p'e. Aki serka nos esei no ta e kaso. Danki Dios tambe. Pasobra ora bo kuminsá komersialisá kosnan manera sanger òf kosnan esensial pa bida, bo no tin sigur ku esun ku bo haña ta esun ku bo mester, ni bo no tin sigur ku esun ku bo haña ta esun ku ta bai yuda bo. En kambio akinan e boluntarionan ku ta esforsá nan mes pa kumpli ku e akto noble ei na e banko di sanger, ta hendenan ku alabes tin e responsabilidat di hiba un bida responsabel, un bida kaminda bo ta garantisá kalidat di e produkto ku bo ta bai duna otro hendenan. Anto mi felisitashon p'esei. Tambe un felisitashon p'e inisiativa ku ántes bo por bisa e akto aki tur hende tabata hala un banda anto warda wak kiko Banko di Sanger ta bai hasi. I e echo ku tin otro instanshanan, den e kaso kinan e ministerionan, ku tambe ta tuma inisiativa pa sostené Banko di Sanger, esei ta algu di aplaudí. I ojalá e ehèmpel aki sigui tambe pa otro sektornan den e tempu venidero, den futuro. Mi no por kabi konkluí sin felisitá un bia mas e personal di Banko di Sanger tambe, liderá pa Professor Duits, ku alabes di ta hasiendo un bon trabou akinanan, ta dunando Kòrsou dimenshonnan internashonal. Nos banko di sanger ta un banko di sanger ku ta yuda den protokòl, den sistemanan, den ehèmpelnan na un kantidat di pais den region. Mi tin entendí ku tin asta un proyekto kaminda ta diseñando un software. a base di eksperensianan di Kòrsou pa asina us'é den paisnan ku mas o ménos tin e mesun dimenshonnan di nos. Ademas di esei, nos sa ku un pais manera Hulanda ta hopi ferfelu ora ta trata salú di su propio hendenan. I ku orguyo nos a mira ku for di un prinsipio e organisashon di sanger responsabel pa siudadanonan hulandes, Sanquin na Hulanda, a haña ku nos banko di sanger mester sòru pa nan hendenan na e islanan bes. Osea, e felisitashon na e grupo di Kòrsou òf e pueblo di Kòrsou no ta simplemente òf solamente pa e akto di duna sanger na e banko di sanger, pero nos ta bezig ta kontribuí na bida no solamente na Kòrsou, pero na tur e islanan bes, inkluso Sint Maarten. Ku esei mi kier a terminá felisitando boso tur i mi ta spera, manera m'a bisa, ku e akto aki lo no keda na un simpel akto simbóliko, sino ku e bira ehèmpel, lo e bira markapaso pa nos tur den nos bida kotidiano. Duna, duna i duna. Bo ta krese. I si bo duna kalidat, bo ta krese den kalidat. Danki. Danki, señor Minister, pa e tremendo palabranan. Mi tin ku bisa den kuadro di e siman aki, e team ku nos a hinka den otro a bai diferente ministerio, anto nos tabata tin tantu anteayera komo ayera den kuadro di parti di konsientisashon di e proyekto aki, loke nos yama un dance fitness. Un dance fitness kaminda nos a laga hendenan move, cardio, osea ta kosnan ku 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 mi mes tabata presente, aunke ami no a partisipa, mi bisa mi no a partisipa, mi tabata presente i m'a m'a mira, m'a mira i ta tin hopi entusiasmo den esei. Den kuadro di esei mi tin bisa ku awe tardi kuator aki na ITC, dus parti pafoki den sombra. Ta bai tin e ultimo Dance Fitness y tur hende cu ta aki presente si bo tin cuater liber bo ta welcome. Dal bo t-shirt. Señor Minister tambe. Nos tin un compromiso señor Minister bai tebe dari. No no e ta e ta e ta great dal bo t-shirt. Danki di a salba mi bida. Anto asina nos ta nos ta demostra cu ban ban move un tiki, ban move un tiki. Ok. Continuando cu nos programa, nos ta bay haña awoki palabra di algun donador di sanger. Cu boso y mi ke pidi pidi un fuerte aplauso pa e bin dilanti, señor Hubert Cabaña. Pa mi ta un sorpresa completo. Nan saca mi fe di balansa awor aki, di yama bin dilanti. Pasobra mi no ta prepará pa nada. Loke mi por bisa si ku mi a kuminsá komo donante di sanger for di aña sesenta, diesocho sesenta, i e tempu ei mi ta kòrda tabata Zuster Rogeria a kuminsá ku Nelly i e banko di sanger tabata situá na hospital kaminda aktualmente bo ta haña e departamento di fisioterapia. E promé sekretaria ku Banko di Sanger ta tin tabata señora Jeanette Finis ku tabata kasá ku Orlando Orlando Goles esei. Despues resultá ku mi mes a bai traha na hospital aña 60, kaminda mi a keda te aña 2001. Mi a yega di ta un donante di sanger regular. Lo kuminsá na dos bes pa aña i na momento ku mi a kuminsá ta na hospital ta mi por bisa kuantu bia nan ta yama mi diferente kantor bin abou bin duna sanger i asina mi a keda te te ku awor aki. Mi ta kòrda un bia mi ta tin mi tata tin poko amigu na kas talmente bet bai gol banko di sanger yama mi nan si pero mi por bin awor ke so mi outomatiko lo ta funshoná. Nan di ku mi manera bo ta mes, no ta importá. Eseinan ta loke mi ta kòrda mi por Bisa di banko di sanger, e departamento a krese, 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 te ku mi amigu Engels i kolega bieu Ashley Duits a bin traha einan i te ku un momento ku el a logra independisá banka di sanger pa bira un stichting ku loke ta aktualmente. Tur e prosesonan m'a eksperensiá tambe den e temporadanan ku mi ta miembro di donadó di sanger. Esaki ta loke mi por kompartí. Shonnan bon dia, bon bini. Pa mi ta un placer, pa mi ta un placer pa a presenta awe meinta. Mi ke gradisí tur hendenan ku ta aki. Un kos mi por bisa, no doy sanger, mi gusta hasié. Tabata na aña 71 ku mi a bira donante di sanger. Otro aña bida ku salú, ta 45 aña duna sanger. Un pabien na Dòkter Duits. Bon trabou. Antes da skucha radio. Bango di sanger mester sanger. Ta drenta mi auto bin. No, ba duna dos luna kaba pasa. Bo por duna ainda. Mi gusta kos aki. Danki. Sí. Kon mi a bira dunadó di sanger? Na aña 97 mi tabata empleado di Banco Maduro, Banco Amigo, i for di e tempu ei bo tabata skucha ku banko tabata promové su trahadónan pa bira dunadó di sanger. Mi tabata den servisio di Banco Maduro. Banco di sanger a bini te na banco cu un stoel, stoel, varios stoel y zusternan ta prik bo. Pero mi di, eh eh, prik, bo tin miedu, bo ta bira prik, bo ta un prik di un homber grandi cu miedu di prik. No, nos ta bay toch. E ora ey m'a bay y m'a bira donante di sanger for di e tempo ey. Kiko ta benefisionan di duna sanger? M'a yama mi amigu Luigi i m'a puntr'é kiko ta benefisionan. Pasobra bo ta duna sanger pero bo sa ku bo ta salba bida di hende pero bo no sa e benefisionan pa bo mes ora bo duna sanger. I mi a logra di kompilá e informashon aki. Ora bo duna sanger kontinuo, bo ta evitá blokeonan arterial di bo adernan. Bo sirkulashon di sanger ta tuma lugá di un forma ku bo adernan ta haña ménos daño dor di e preshon ku ta pasa den dje. Kada bia ku bo duna sanger, bo ta haña un chekeo médiko ku ta konsistí di kòntròl di bo preshon, midi bo kon bo kurason ta bati i tambe midi bo hemoglobina, esta heru den bo sanger. Despues e sanger ta keda manda na laboratorio kaminda e ta pasa ocho diferente tèst, por ehèmpel infekshon HIV, hepatitis i vários mas. Si akaso e tèst aki mustra ku bo tin algu ku mester di atenshon médiko, banko di sanger ta notifiká bo komo un donante. Pero mayoria bia si bo ta un donante, ami no a risibí nunka un yamada pa sigui chekeo. Como banco di sanger ta tene bo na altura y bo ta keda salú. Demasiado hero den bo sanger ta um, si bo duna sanger bo gehalte di hero ta baha y si bo tin demasiado hero den bo sanger e por ocasiona um, um, den bo arterianan haci daño na e arteria. Ta un sensashon masha dushi di sa ku ora bo duna sanger, bo ta salba bida di hende. No tin un sustituto mas perfekto pa sanger humano si bo risibí esei. No ke men nan no por traha un supstituto. Sanger di hende ta esun mas mihó ku un hende por risibí i ta for di hende so bo por risibí. Ta vários di e komponentenan ku por keda saká for di donashon di sanger. Kada komponente por keda usá pa diferente pashènt. Por ehèmpel, un resien nasí mester di un solo donante, komo e ta chikitu i e kantidat ta alkansabel pa un beibi. Bo sa ku kada bia ku bo duna sanger bo por salba tres pa kuater bida. Awor ku boso sa ku sa, mi kier pidi boso pa komo ámtenar tambe bira dunadó di sanger i tambe kontribuí pa salba mas bida den futuro. Algun rekomendashon ku mi kier a hasi òf sugerensha ku mi kier a dirigí na gerensha i direktiva di Banko di Sanger ta, si den futuro pa krea posibilidat pa ku laga nos bisa aserká e potensial dunadó di sanger, pasobra mi a komprendé awor aki no ta mester tuma lugá serka boso na pa higiena ku tur eseinan, pero un tin un forma pa krea manera un bus di salú, un bus kaminda e ta higienikamente prepará ku e bo ta mas serka dje dunadó di sanger, bo por aserk'é mas lihe i haña mas dunadó i si nos tin un skarsedat bai esei dor di hasi e drèmpel pa e e dunadó ta mas fásil pa bo yega na dje. Esei mi ta pensa ku lo por ta unu. Mi laga nos bisa i mi a yega diskutié ku señor Celier tambe den pasado kon bini manera un bia pa aña banko di sanger no ta yuda su pashènt òf su dunadó di sanger hasiendo un chekeo mas leu p'e detektá algu si akaso tin algu. So, mas grandi bo bira, mas potensial di haña otro tipo di malesanan bo por tin. Ta sugerenshanan ku mi kier a dirigí na boso. Nos komo ámtenar mester, nos ta 3000 i piko ámtenar, mi ta kere for di nos, nos mester por saka un shen donante nobo pa banko di sanger. Ban purba nos mes i nos no mester sali nos kas. Tur dia ban den ban ban traha komo ámtenar sirbi komunidat abo nos ta ban sali ban bira donante tambe den futuro. Ban salba mas bida i tabata un plaser pa mi por a dirigi mi mes na boso. Danki pa e introdukshon i na prome lugar señor Minister danki pa bo presensia awe meinta, boso tur awe meinta ku ta kinanan. Danki tambe na e team di gobierno. Señora Jacoba tabata esun cu a drenta cerca nos na Bloedbank tambe pa wak con nos por a combina diferente cos cu otro. Y mi ta kere ta algo sumamente di aprecia cu for di gobierno tambe iniciativa wordo tuma pa di e grupo di ambtenarnan cu ta un grupo no solamente bastante grandi pero cu nan cu trabou cu locual bo ta haci tambe ta sirbi comunidad. Ku esaki tambe ta un manera pa wak kon por kombiná diferente di e kosnan ku ta hasi pa algu ku hopi be nos ta hasi uso di dje, pasobra realisá, tur hende realisá aki den ku den bo bida alrededor di 80 pa 85% chèns bo tin ku lo bo mester usa un produkto ku ta bini di sanger, sea sanger direktamente òf un produkto ku ta bini di sanger pa kombatí kualke malesa ku bo tin. Ke men dor di duna, bo ta yuda bo komunidat, pero bo komunidat ta yuda bo tambe. Nos tin ku realisá esei, pasobra nos niun no ta úniko. Lokual mi kier a hasi awe, i esaki ta un ehèmpel masha bunita mes kon komunidat mes ta bezig ku lokual p'e ta hopi hopi importante. E dia djawe ta konserní pa e donante òf e dia djawe, e siman djawe, i e ta konsentrá su mes riba dia dieskuater, ku ta djadumingu awor, kaminda. Mundu henter ta rekonosé e trabou noble i e aktonan noble di duna sanger. I e bia aki, manera boso tene na papiamentu, e ta Thank you for saving my life. Esaki ta e inisiativa ku Organisashon Mundial di Salú ta usa pa kada aña enfoká donantenan. Lokual mi kere laga boso wak den e binti, bintisinku minütnan ku mi ke papia, no mas, ta kiko nos ta hasi komo banko di sanger i tambe kiko ta e desafionan ku nos tin. I kon nos ta deal ku esei den nos banko di sanger akinan na Kòrsou? E meta di e dia ta pa tin sufisiente sanger safe pa tur pashènt dor di donashonnan pa boluntarionan. Esaki ta e enfoke mundialmente. Organisashon Mundial di Salú ke pa e pais tin donantenan voluntario no pagá. Altruista, manera nos ta bisa. Pakiko? Pasobra esei ta sòru pa un sierto grado di kalidat, pasobra bo no ta dunando algu pa haña algu bèk. Anto, nos por spesifiká over di esei un un djis aki pa nos por realisá ki joya nos tin na Kòrsou eigentlik. Tin yen op punto ku dia a dia aki ta importante, yama e donantenan pabien, yama nan danki i krea un bista mas públiko i importante kon importante duna sanger ta pa bo komunidat i tambe kon importante e ta pa nos realisá esei. Organisashon Mundial di Salú ta traha ku algun partner. Anto e partnernan preferí ku nan ta traha kuné ta e partnernan ku tambe ta duna e ideanan importante pa duna na un manera altruista. Nan ta inkluí entre otro e Federashon di Donantenan Internashonal i tambe Krus Kòrá. Krus Kòrá i tambe e Instituto Internashonal di Transfushon di Sanger. Pero Krus Kòrá ta masha importante pa Organisashon Mundial di Salú. I kon nos ta konotá esei? Wèl, pa nos na Kòrsou tambe Krus Kòrá ta sumamente importante. E banko di sanger tambe yama Fundashon Banko di Sanger di Krus Kòrá. Pakiko? Laga nos bisa legalmente unu ta ku ta Krus Kòrá a lanta e fundashon akinanan, pero di dos, dor di hasi uso di e símbolo i di e lema di Krus Kòrá, duna boluntariamente di bo mes pa yuda, bo ta sòru ku e idea ei manera dòkter Whiteman a trese awe meinta ta promulgá dor di tur lokual ta wòrdu hasi. Ke men duna sanger na un manera altruista, no pagá, ta e e lema i e manera ideal kaminda Krus Kòrá ta traha rònt mundu. I nos na Kòrsou tin e kombinashon ideal ei. Banda di esei, nos ta papia over di esei un djis aki, nos ta kolaborá tambe ku Organisashon Panamerikano di Salú, OPS òf PAHO manera nos ta yam'el na ingles. Pero nos ta bin bèk riba esei un djis aki. Un otro kos ku nos tin ku realisá ku nos tin na Kòrsou i no hopi pais tin den nos region, mi ta papia over di nos region un djis aki, ta ku nos tin un lei. Nos tin un lei ku ta regla kon banko di sanger tin ku traha. Ke men no solamente nos tin un organisashon, pero mas importante ainda, gobièrnunan a rekonosé ku pa bo por funshoná komo un banko di sanger i bo regulá e kuadro di salubridat na Kòrsou, Bo mester tin un lei ku ta regulá e aktividatnan di un banko di sanger. No ta pa loko kos ta wòrdu hasí i no ta riba inisiativa e ta wòrdu hasí. Bo tin ku kumpli kabalmente ku un lei tambe ku tin. Anto e lei ei ta eksistí for di aña 2003. I den e lei ei ta bisa eksaktamente kiko un banko di sanger mester hasi pa su pais. I e lei tambe ta bisa ta un instituto tin ku ta hasi e trabounan di un banko di sanger. Ke men laga nos tene esei tambe na mente ku nos komo pais nos tin varios kos ku nos por ta hopi orguyoso di dje, entre otro ku nos tin un lei, pasobra hopi pais no tin lei pa banko di sanger, no tin lei pa uso di sanger. Ke men e tin chèns ku e ta sali fo'i man, e lei aki sali fo'i man, e tin chèns ku bo ta den un situashon ku no ta esun mas mihó pa bo pais. En brebe, manera nos a bisa, nos donantenan ta. Completamente boluntario y no paga. Nos tin alrededor di ma rond e af un 3000 donante. Pa aña esey ta redunda den 7000 donacion. 7000 donacion multiplique be tres. Te men bo tin 21.000 producto potencial cu bo por usa pa scapa bida diariamente. Y nos pashentnan, manera Dòkter Whiteman a trece, ta na Corsou, den e tres hospitalnan na Corsou. Ta na Sint Maarten, Sint Maarten Medical Center, ta na Boneiru, òf laga nos bisa ta na Hulanda, nan ta na Boneiru. Ke men nos ta kubri bastante, asta tin ora nos ta yuda otro paisnan kaminda nos yu di Kòrsounan ta den problema. Nos ta tin pashèntnan ku a bai Venezuela, kaminda diripente e pashènt ei mester di sanger i no tin sanger na Venezuela pa e pashènt. Nos ta yuda einan tambe. Ke men bo ta kubri henter e kuadro aki na un manera pa sòru pa e pashènt ta sentral. Bo sanger ta wòrdu usá pa diferente kos, lógikamente no pa nos diskutí, pero 24 ora pa dia, tur dia, sanger ta disponibel pa kualke kos, aksidente, personanan na estado, mama ku tin ku duna yu, un pashènt di diálisis. Tres ora di merdia, tres ora di mardugá, na ki momento ku ta, e mester ta presente. Nos tin ku sòru pa esei, e tin ku sòru pa e kana. I e produktonan ku nos ta traha, sélulanan kòrá, plaketas, plasma, remedinan ta. Kòrda bon, ta remedi nos ta dunando un pashènt. Es desir, na momento ku mi bisa ku mi ta duna bo un remedi, no ta pa loko mi por traha e kos aki. Mi tin ku traha a base di eksigenshanan hopi estrikto di kalidat. Kalidat ku ta konta pa remedi. Mi por duna bo un dia un kos ku ta awa, anto mañan e ta mas konsentrá. E mi tin ku sòru pa si ta algu ku e pashènt mester pa subi su heru, e ta subi su heru a base di un unidat. No awe dor di unu, mañan dor di dos. Ke men bo produktonan ku bo ta traha ta produktonan farmaseutiko, ta produktonan médiko ku mester kumpli ku regla eks reglanan masha skèrpi mes pa e kalidat ku bo mester duna. E reglanan ku nos ta usa, e guianan ku nos ta usa na Kòrsou ta guianan basá riba dos áreanan importante. Na bo man drechi esun di Europa, kaminda bo ta mira kon e eksigenshanan europeo ta pa sòru pa e kalidat di e produkto. I nos ta kombiné ku esun merikano, e standardsnan di American Association of Blood Banks. Kemey nos estándaresnan ku nos ta usa ta e kuadro europeo merikano, kaminda e nivel di bo kalidat ta wòrdu eksigí, kaminda esei ta pas masha bon mes, e parti funshonal ei, den e kuadro legal ku tin poní den lei tambe. Asina ki nos ta trata di kumpli ku e kalidatnan eksigente pa e produktonan. Nos ta nos tin un tim. Masha profeshonal mes. Tur nos koleganan ta bon versá den e trabounan ku nan ta hasi. Ta profeshonalnan ku tin hopi atenshon. Esunnan ku ta bai banko di sanger sa esei, hopi atenshon. Lokual nos ta masha orguyoso di dje ta ku ora bo yega banko di sanger bo ta mira ke donante ta sinti su mes na kas. E ta ku su hendenan, e ambiente ta un ambiente rilèks, pero profeshonal si. I banda di esei, tur e otro fasetanan ta wòrdu kubrí dor di un sistema amplio di kalidat, kaminda na kabes di esei nos tin un manager di kalidat, señor Silié, ku boso a tende di dje awor aki, ku esaki ta su resientemente ta e ta un miembro importante di American Society di Quality, ku ta un asosiashon merikano di kalidat, kaminda tur hendenan di kalidat ta asosiá nan mes huntu. I abou boso ta mira si boso ke siña algu di kalidat, esaki ta su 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 blog, su blog riba internet, kaminda bo por follow eksaktamente diferente área di kalidat kon importante ta. Ke men dunando guia na e programa di kalidat, nos tin un eksperto ku kada be mas ta desaroyando su mes pasobra kalidat ta e kos mas importante ku bo mester tin di donante te ku e pashènt. Nos ta yam'é e vein to vein concept, di ardu pa ardu. Na momento ku e kuminsá sali for di e ardu di e donante, mester tin kalidat te na momento ku e drenta den e ardu di e pashènt, e mesun kalidat. Nos mester por kontrol'é di kuminsamentu te na final. Esei ta signifiká ku mester tin un programa di kalidat hopi ekstensivo, pero bo hendenan ku ta traha mester ta versá den e kuadro di kalidat, no solamente kalidat, pero kalidat di banko di sanger. E sistema di kalidat di banko di sanger ku nos tin akinan, ku nos a desaroyá na Kòrsou, laga bisa e modelo di banko di sanger, a haña akogida internashonalmente tambe. Nos ta present'é na diferente kaminda mundialmente doordat tambe nos ta un un banko di sanger asosiá ku Organisashon Panamerikano di Salú. El a redundá den diferente pais ku a aserká nos pa wak e modelo ku nos ta usa i kon nan por implementá esei den nan mes pais. Na moman drechi e e e lèternan ta hopi chikitu, pero sea asina. Esei ta e programa di Banco di Sanger di Bolivia. Esun na bo man drechi, di Bolivia. Bolivia a aserká Kòrsou pa yuda nan algun aña pasá kaba. Si bo wak riba internet e programa aki, bo ta mira ku Kòrsou ta un di e kontribuidornan na e programa di sanger di Bolivia. Esun mas resien ta esun na bo man robes. Esaki ta esun di Jamaica. Jamaica a saka e programa aki na aña 2013. Entre otro basá riba e programa di Kòrsou. Te mena aserká nos pa yuda nan pa wak kon nan programanan ta i regularmente bo ta mira influensha di esei. Kiko mas nos a hasi? Nos ta asosiá na manera bo a bisa e Organisashon Panamerikano di Salú. Ta un organisashon parti di e Organisashon Mundial di Salú ku ta ku ta guia prosesonan di di salubridat i duna advis pa henter region di Karibe i Latinoamerika. Nan tin un plan regional pa bankonan di sanger i nan a laga nos, entre otro, komo Kòrsou yuda evaluá e programa ei. Kòrsou tabata parti di e evaluashon di un programa, laga nos realisá esaki, ku ta kuminsá na Mexico kaba te na Argentina. Tin henter Karibe den dje. E programa ei mirando. E manera ku nos ta funshoná, nan a pidi Kòrsou tambe pa yuda evaluá e programa ei. No solamente esei, nan a stel op un team samen na Washington, nos a sinta huntu pa traha esun nobo. E programa nobo ku si mi no ta kiboká aña pasá Minister Whiteman mes a firma. E programa nobo di bankonan di sanger pa Latinoamérika i Karibe a wòrdu diseñá i a wòrdu diskutí na un meeting na 2014 i Kòrsou tabata un di e outor di e programanan ei. Keme eigenlijk Dòkter Whiteman na Washington ei el a hasi manera un un een tweetje di futbòl. El a bin firma un kos ku e mes a yuda traha. Kemen tabata algu ku un hopi bon. E programa aki ta konta un biaha mas di Mexico te na Argentina, henter Karibe. Kòrsou ta un di e outornan di esaki. Kemen nos relashon ku e Organisashon Mundial di Salú i Organisashon Panamerikano di Salú ta hopi ekstenso i nos ta haña tambe si diferente pregunta di nan pa yuda otro paisnan den regio. Pero e dia ku nos ta yegando na dje lógikamente ta pa e donante, esei ta esos mas mas importante di e siman aki pa nos tin sufisiente donante. Si bo sta wak den background einanan e mesun Dòkter Whiteman ei pará ta papiando ku e donantenan rekonosiendo nan pa e dia importante. I pa nos esei ta krusial. No solamente i manera bo sa mira awe nos tabata tin dos tres oradó ku hopi eksperiencia, mi ta yama esei, oradó ku hopi eksperiencia di duna sanger i tambe mi ta kere ta by choice, no ta algu pa ta tres orador di e, laga nos bisa, e sekso maskulino. Esei no ta nifiká ku esunnan femenino no por ta donante, pasobra nos tin nan tambe. I nos tin esunnan un tiki mas yòn tambe ku ta duna sanger. Esaki ta un un ehèmpel di nan. Banda di esei bo sa mira otro donantenan ku hopi mas eksperiencia di duna donante. Esaki ta un otro manera Rafaela ku a duna mas ku 125 be. Ke men 375 bida el a yuda skapa. P'esei nos ta selebrando. Ke men ta importante pa nos realisá kiko nos tin interno na e pais aki, kiko nos tin i kon nos por yuda ku no ta un Mangusa òf Albert Heijn ku ora bo yega bo mester lechi bo ta habri e skap, ah nan nan lechi anto patras manera bo sa nan ta habri pone lechi patras anto nos ta kla. Ta hopi hopi kos pero e ta kuminsá logikamente ku lokual ta mas importante un dje kosnan ku nos tin anto esei mi ke splika boso un tiki mas detayá awor aki nos donantenan kon nos ta deal ku esei. Ke men kiko ta e desafionan ku bo ta mira riba un pais chikitu asina aki kon bo ta deal kuné? Manera mi a bisa nos ta asosiá na Organisashon Panamerikano di Salú, pero e kaminda nos ta funshoná ta den Karibe, no? Ke men nos tin Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten. Tin un logístika ku bo mester fòlò pasobra buelonan pa Sint Maarten ta un bia pa dia tin. Ke men e logístika pa bo sa kiko ta pasando i kon bo ta deal kuné ta algu ku bo mester trene kuenta kuné, no solamente pa akinan pero pa ayanan tambe. Boneiru ta konta mesun kos. I einanan tambe, manera Dòkter Whiteman a bisa, ta Hulanda ta bisa, hey, ta asina ki nos ta regulá esaki, pero ora nan bin Kòrsou wak, bisa, hey, pero boso ta hasiendo e hopi bon, nos no por match e kos aki for di Hulanda, ke men Kòrsou, por fabor sigui yuda nos den e kuadro ei. Nos tin un bon relashon ku Aruba, manera boso ta mira, nos sistemanan di kalidat ku Aruba, Aruba mira kon nos ta traha i bisa, hey, boso kiko? Laga nos kooperá ku otro. Pasobra pa nos mes bai hasi e kos aki riba nos mes ta kasi imposibel. Laga nos hasié huntu. I nos ku Aruba ta trahando en hopi estrecho kolaborashon pa e sistemanan ku nos ta usa pa nan tambe por hasi uso di dje. Entre otro esun ku Dòkter Whiteman a nombra nos ta trahando awor aki riba e programa di automatisashon di banko di sanger. Aruba tambe ta bai hasi uso di e mesun programa ei. Ke men awor aki nos ta den e trámitenan pa kabi desaroy'é i mi ta kere ku pa e di dos parti dje aña aki, sèptèmber, òktober, e programa lo por wòrdu introdusí akinan na Kòrsou. Mi ta trahando hopi duru riba dje. Pero kiko mas? Pa bo por sa kiko bo tin akinan tambe ta bon pa bo wak pafó di bo pais. Bo nos a sali fo'i Kòrsou bai Antias bieu, laga mi pone asina, Bes, Aruba, Sint Maarten ku Kòrsou. Pero what about di nos region? So hopi be nos ta, manera nan ta bisa na bon papiamentu, you take things for granted. Eh, bo ta kere ta asina ta, anto ta asina ta, anto semper ta asina. Well, laga nos realisá sierto kos tambe. Si nos wak sifranan ku bo ta usa, esaki ta un kompilashon di sifranan, e último di OPS kaminda Kòrsou mes a yuda trae over di e sifranan. Enton esaki ta, bo tin ku mira ku den region di Karibe mi ta papiando di dje, tin paisnan manera Montserrat ku pa aña tin 89 donashon so. Bo tin paisnan intermedio manera Kòrsou, bo ta mira e medio akinanan, ku ta alrededor di 7000. Bo tin paisnan mas grandi, manera Jamaica, Trinidad and Tobago, ku pa aña tin alrededor di 30.000 donashon. Ke men bo ta mira ku den Karibe mes tin diferente variashon di kon grandi banko di sangernan ta. Pero kiko ta importante, wak esaki. Si bo wak e antal unidatnan, bo ta mira Bahamas, Jamaica, Kòrsou, Colombia, Hulanda. Colombia tin alrededor di 700.000 donashon pa aña, Hulanda mei mion. Pero bo mira e siguiente, bo ta mira ku e boluntarionan ta dos pais so ku mi a nombra den e lista aki, ta dos pais so tin voluntario pa 100%, ta Kòrsou i Hulanda. Colombia, un parti ta replacement, ke men donantenan ku tin ku bin famia òf wòrdu pagá. Manera na Jamaica e parti mas grandi ta esei. Awor kiko ta e riesgonan di esei? Laga nos djis para ketu na enanan. Unu ta ku na momento ku bo no ta boluntario, bo no ta parti di e programa, bo ta bin ku bo famia. Ok, bo famia ta wòrdu opgenomen den hospital, ta bisa ok, laga nos bisa nos wela mester di sanger. Bo ta bai duna sanger pa bo wela komo famia. Pero bo sa ku bo bida ku bo ta hiba no ta un bida, laga nos bisa, ku ta esun mas safe. Pero bo keda sin duna sanger pa bo wela, bo famia ta bai puntra bo, pero paki abo si no ta duna sanger? Nos tur ta dunando. Ke men, bo tin un chèns ku bo ta bai tapa lokual bo ta bisa. Bo ta bo ta sòru pa bo sanger ta safe. Òf den otro parti, ora nan paga bo, ku nan ta bisa bo tende, bo a biba un bida salú, etcetera, bo no ta bai yena e kontesta ei manera e mester ta, pasobra bo ta haña sèn p'e. Ke men e riesgo ta subi ku e sanger no ta safe, e ta kontaminá. Mi ta bai un tiki mas leu. Na momento ku esunnan ei ta den, ke men ba bin ku e sanger ei, e sanger ta bai den banko di sanger. E pashènt no a usa tur e sanger ei, e sanger ta keda den banko di sanger. Ke men si abo bin di Kòrsou bin einanan pa haña kualke tratamiento, e sanger ku tin ei dennan ta sanger ku ta bini di algu otro. Ke men bo mester realisá esei tambe ku pa sòru pa tin kalidat mas mihó ta 100% donantenan boluntario. Ki otro puntonan nos tin di atenshon akinanan? Ki otro desafionan? Un dje desafionan ku nos a mira ku nos ta úniko akinanan den Karibe ta ku no tur tèst ku bo ta usa ta na bo un garantia di 100%. Esei ta hopi bon pa realisá komo donante. Bo por ta infektá awe, anto e tèstnan ku mi ta hasi ku bo awe ta sali negativo, pero bo ta infektá si. I bo por infektá un hende dor di duna sanger e ora ei. Tin diferente téknika ku ta wòrdu usá pa hasi e periodo, nos ta yama e periodo di bentana. Periodo di bentana ta simplemente e momento ku e persona wòrdu infektá i e momento ku e tèstnan sofistiká por bisa bo ku e persona ei ta infektá. Dor di hasi uso di téknikanan mas moderno, bo por hasi e periodo di bentana ei mas chikí. Por ehèmpel, ku e téknikanan general ku tin, bo ta mir'é den e gráfika ariba, na momento ku hende ta infektá ku HIV, ku e tèstnan komun i koriente ta dura 20 dia, ku men por ta infektá 20 dia promé ku e tèst bira positivo. Esei ta nifiká tambe, mi ta spera ku boso komprondé, ku den e kuadro ei dor di introdusí un tèst nobo, e tèst ei ta baha e periodo di bentana ei pa 6 dia, ke men ku e tèst nobo ei mi ta hasi e periodo mas chikitu. E ta konta pa diferente otro vironan ku nos ta kontrolá den sanger. Na Kòrsou nos tin e e téknika aki introdusí ya pa un par di aña kaba. Kaminda e téknika aki, eigentlik den Karibe no tin otro pais ku tine. Den Latinoamérika unda tur pais tine. Nos tine aki na Kòrsou, nos ta us'é diariamente pa kada unidat di sanger ku wòrdu duna. Esei ta masha importante pa nos realisá. I nos a yega na e struktura aki dor di hasi algun kos, diseñá algun kos ku ta hopi atraktivo pa paisnan chikitu. Pasobra kasi tur kos diseñá den bankonan di sanger ta pa paisnan manera Hulanda, paisnan Merka, kosnan grandi. Nos na Kòrsou tin e abilidat di hasi e tradushon ei na algu ku ta mas práktiko. Nos ta wòrdu kontrolá, manera nos bisa, tur aña nos ta wòrdu kontrolá dor di un organisashon hulandes, Sanquin, ku ta bini tur aña bin wak nos sistema di kalidat. I nos sistema di kalidat, manera mi a splika, ta a base di guianan europeo pa bankonan di sanger. Awor, bo por tèst kuantu ku bo ke, pero manera boso sa, kada dia ku bo habri korant tin algu nobo. Nos tur sa esei. E algu nobo logicamente ta hopi mas tantu ku bankonan di sanger, pero algu nobo. Awor ku nos tin MERS na Korea, Sur Korea. Tin un malesa di vírus ku ta matando hende na Sur Korea. Nos a kaba di haña nos chikungunya ku a ataká nos inmediatamente. Awor ku tin un nobo, nos tin Zika, mañan nos tin Zuka, otro mañan nos sa. Diferente kos ta bin. Awor, e problema ku esei ta parti di nan por wòrdu transmití dor di sanger. Ke mi a bisa, ok, hopi simpel, mi tin ku bai warda te ora e tèst bin pa mi por bai kontrolá. Anto kiko ta pasa ku e pashènt ku mester di sanger? Kiko ta pasa ku esei? Kon nos ta bai kombatí esei si e pashènt mester di sanger awe? Mi por sinta warda riba un tèst ku no a wòrdu diseñá ainda ku ta ayera e viro a kuminsá. Bon, tin un otro sistema ku nos ta bai introdusí awor aki ku ta akapará esei tambe. Pero asina bo ta mira ku bo ta keda ku e desafionan ei. Ta un sistema kaminda eigenlijk, laat mi bin bèk aki na nan, na aprel di e aña aki, e institutonan mas grandi merikano a bisa, Shona, nos no por sigui mas manera nos ta sigui. Nos no por sigui keda diseñá tèst, etcetera, pasobra ta ta ki dia nos ta sigui, ki dia nos ta stòp. I nan a proponé introdukshon di un téknika nobo ku luna pasá nos a bespreke tambe na Washington. I e téknika nobo aki ta enserá ku bo ta bai trata bo sanger ku vitamina, un vitamina B 12, algu hopi simpel, kos natural. Anto banda di esei bo ta bestrala e sanger e ora ei ku lokual nos tin den lus, UV stralen. Ora bo hasi uso di e kombinashon ei, bo por mata e bakterianan i e vironan den e sanger. E ta un téknika nobo kaminda bo ta bo ta mata e bakteria un bia mas i e viro i sòru pa bo sanger ta un tiki mas safe ainda. Anteor ei e chikungunya òf e mers òf e kiko ta ku ta nobo no ta importante pasobra tur ta konsistí di e mesun produkto ku ta un produkto kaminda e informashon genétiko di e viro òf e bakteria ta wòrdu kibrá, e no por reprodusí su mes, ke men e no por infektá su mes. Dus simplemente, manera bo ta mira meimei aki, vitamina B dos añadí na bo produkto di sanger, dun'é un tiki lus i ya einanan bo por kombatí e malesanan ku bo konosé. I dor di kombatí esunnan ku bo konosé ku e téknika aki bo ta kombatí tur esunnan ku bo no konosé. Tur lokual ta den ta wòrdu, laga nos bisa, destruí. Kemento un sistema masha relativamente simpel i nos awor aki ta bai na Kòrsou di e luna aki mes kuminsá introdusí e téknika aki komo e promé den nos region, e promé den Karibe, un dje proménan na Latinoamérika. Na Europa ya e ta na diferente pais e ta wòrdu usá kaba i nos lo ta e promé den Reino Hulandes ku ta bai introdusí esei akinan na Kòrsou. I ku esei nos ta yega na un nivel atrobe mas haltu i mirando ku nos ta un banko di referensia pa region, tur e organisashonnan ta masha interesá pa wak kon nos eksperensia lo ta i kon nos por deal ku esaki. I es mas, nos a sòru atrobe dor di ingeniosamente hinka e kos aki den otro. Ku e no tin ningun reperkushon finansiero pa lokual nos ta hasiendo. Ke nos ta keda bou di e mesun gastunan ku nos ta hasiendo. Esei tambe no ta kos ku nos ta papia hopi dje, pero nos ta trata di keda riba e mesun nivel ei ya pa años kaba, a sabiendas e situashon ku nos tur ta den i tambe e responsabilidat ku nos tin. Un ehèmpel mi ke finalisá kuné pa nos realisá sierto kos. Nos a papia over di téknika, nos a papia over di donante, nos a papia over di organisashon, nos a papia over di lei. Mi ker a duna djis un ehèmpel di e parti práktiko kon nos ta dil ku kosnan i kon esaki ta tuma lugá na otro paisnan den nos region. Un di e puntonan importante nos ta mira un reality check ta kon bo ta dil ku bo pashèntnan di un aksidente grandi, un trauma, un hende ku mester hopi sanger direktamente, kon bo ta dil ku esei? Bon, nos a kaba di bisa ku e parti ei ta regardá kuantu unidat bo tin, kuantu sanger bo tin disponibel bintikuater shete i ki tipo di bo ki tipo di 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 donante bo tin. Pero, laga nos tuma un par di ehèmpel kon nos ta deal kuné na Kòrsou, Jamaica, Sint Lucia, Barbados i Trinidad. Nan tur ta pone akinan. So hopi ben nos ta papia over di region, kon nos region ta deal ku kosnan. Bon, un promé kos ku bo mester sa ta datos. Esakinan ta datos di Kòrsou. Kaminda bo ta mira den e último 13 añanan, bo ta mira kuantu aksidente grandi pa 100.000 hende tin di tráfiko. I bo ta mira ta e liña blou i tambe esun e do e bèrdè ku e püs ta esunnan ku ta bini di tiramentu i di hinkamentu. Pero bo mester tin e sifranan aki pakiko? Pasobra un ta na e momento aki ku e kos pasa nos ta bai diseñá kuantu sanger nos mester tin. Nos mester sa nos sifranan pa nos por bisa, ey bo sa, nos voorraad mester tantu pasobra otro mañan un hende por drenta ku mester hopi sanger, pero esei ta hopi sanger banda di tur e hendenan ku mester sanger na un base regular kaba. Esunnan planeá. I bo ta hasi uso di transfushon usando guianan kon bo ta transfundí i kuantu bo ta transfundí pa ki pashènt. Esaki ta un dje guianan di sanger konforme e registrashon hulandes. Bo mester tin sufisiente sanger, ke men e lei tambe ta dikta na Kòrsou ku nos mester ta outosufisiente, ke men nos mester por duna, nos mester por traha sufisiente produktonan di sanger pa nos por usa pa nos mes komunidat. Nos no por importá sanger. Hopi importante. Laat nos tuma ehèmpel di Jamaica. Jamaica su sifranan ta ongeveer mesun kos ku nos. Si bo wak e ariba bo ta mira ku aksidente di outo ta konta 45% di tur e aksidentenan no intenshonal. E di dos, bo ta mira ku di e aksidentenan trauma ku ta kosta hopi sanger intenshonal ta tiramentu, 27.27%, komparabel ku Kòrsou. Na Kòrsou nos por akapará tur esaki na un manera, manera mi a kaba di splika kon nos banko di sanger ta funshoná. Ningun pashènt na Kòrsou ta keda sin sanger na e momento ku e drenta. Esei ta nos trabou i huntu ku nos donantenan nos ta sòru pa esei 24/7. Kon e ta na Jamaica? Wèl, na Jamaica tin tres sentro di trauma, tres sentro kaminda pashèntnan grave ta drenta. Nan no tin protokòl kon nan ta traha i ta huntu ku e dòkter di e momento ei ta disidí kiko ta bai pasa. Pero ke esei ta nifiká? Si bo wak bon, esaki ta un teksto literalmente saká for di nan guia ku nos a yuda skibi, The blood service fails by about 50% to meet requests for needed blood. 50% di e bianan ku e institutonan aki ta pidi sanger, e sanger no t'ei. Laga nos realisá esei, e sanger no t'ei. 50% di e bianan. Ke men ta ta un un laga nos bisa ta riba riba un un análisis ku bo ta hasi, ta un gòk ku bo ta bisa ok tin sanger awe òf no. Ta realidat di Jamaica. Pero kiko esei ta nifiká? No solamente esei ta nifiká, e ta nifiká ku si un pashènt drenta i e ta usa hopi sanger pa e pashènt, dus laga nos bisa tin sufisiente sanger pa e pashènt ku a drenta den e momento, esei outomátikamente ta nifiká ku tur otro pashènt ku ta bini despues no tin sanger. Ke men imaginá bo un situashon den un hospital kaminda bo wòrdu opgenomen pasobra mañan bo ta bai haña yu, mañan bo ta wòrdu operá, etsetera, etsetera, kaminda tin sanger reservá pa bo. Si e anochi promé un aksidente grandi bini, a kaba. El a kaba ku tur sanger. Anto bo operashonnan ku ta planeá kaba no ta sigui. Esaki ta e situashon na Jamaica. Ban di nos kas. Ke men einanan ku tur e komplikashonnan ei, si bo no tin sufisiente sanger, es esaki ta pasa. Otro paisnan, Sint Lucia, tambe e problema ta mesun kos. No tin sufisiente, nan no ta outosufisiente. Sint Lucia, un pais grandi ku komparabel populashon 180.000, no tin sufisiente sanger i e kuadro ei no ta no ta laga nos bisa no ta esun mas ideal pa e pais i logikamente no pa e pashènt. Barbados, un populashon di 280.000. Nos usa Barbados hopi bes den diferente diskushonnan di Karibe komo ehèmpel pa Kòrsou. Wèl, ehèmpel pa banko di sanger Barbados no tin. Nan tambe tin e mesun problemanan ku Jamaica. No tin sufisiente sanger i e sanger ku ta bini ta di familiaresnan. Trinidad and Tobago, ku un populashon di 1.3 mion hende, tambe tin e mesun problema. Kiko nos a hasi pa esei? Organisashon Panamerikano di Salú a traha un guia, Caribbean Regional Standards, pa yuda e paisnan aki den Karibe, pa yuda nan desaroyá nan programa. Kòrsou ta un di e outor di eseinan. Wegens, atrobe, mirando kon nos ta deal. ku nos kuadro di sanger. Bo ta mira e dokumento aki ta riba internet, ta di Pan American Health Organization. Bo ta mira e outornan ei bounan, nos a yuda skibi esaki pa nos region. Ke hopi dje paisnan aki ta usando e dokumento aki awor aki pa trata di solushoná nan problema. Tin diferente aspekto interesante aden, ta djis pa mustra kiko tin aden ku nan por usa. I manera bo sta ripará, i mi ke terminá ku esei, ni maske bo ta grandi òf chikitu, ta e mesun view bo tin, ta e mesun problema bo tin ku solushoná. Mihó bo sinta banda di otro i wak kon bo ta solushon'é ku bo ta wak for di e otro direkshon. Pero mas ku tur, pa nos finalisá, ta hopi importante pa nos realisá ku e base ku tur esaki ta kuminsá kuné ta boso, ta donantenan. Si no tin sufisiente donante di kalidat, tur lokual mi a kabi konta awor aki no ta no ta eksistí. E ta kuminsá ku un base salú importante ku ta donante. I p'esei mi keda tuma un momento grandi pa yama boso danki i esunnan potensial tambe yama nan wèlkòm pa bini serka nos na Banko di Sanger i bira tambe un miembro, laga nos bisa, eksitante i entusiasta di nos organisashon i yuda na manera ei bo komunidat na un manera, un dje manera mas bunita ku nos konosé. Danki pa boso. Kende tres preguntanan ta. Ok. Per capita nos tin den region, manera mi a mustra, mas tantu donante den nos region. Ke men per capita nos ta duna mas tantu tambe. Esei ta un un pa esei nos tin pa esei nos tin sufisiente sanger na Kòrsou tambe awor aki. E parti di tatuahe, esei ta algu un pregunta hopi bon. Den e guianan. Mi sa di hopi aña pasá ta asina bo ta tin tatuahe bo mester a warda eigenlijk bo no ta tin nada duna sanger mas son angua drenta bo kurpa pero manera nos sa mundu ta kambia tempu ta kambia so si awor aki paisnan ku promé tabata promé den rei pa bisa no tin mag ke tin tatuahe anto nos ta tin niun donante so manera nos tur sa e generashonnan ku menos eksperensia laga mi pone asina. Antes ora ta tin un hende ku un tatuahe otro hende ta keda wow bo tin un tatuahe bo sa ta ke guy guy ku mester tough guy ku mester kiko etcetera etcetera awor aki bo tin asina tantu hende ku bo por wak pa na unda parti di nan kurpa nan no tin tatuahe si bo mira e guynan basketbolista hunga deporte hunga mi ke men di tur hende di Messi te ku Lebron James estreanan pero na Kòrsou tambe i na otro pais na Hulanda tur kaminda tatuahe a bira un parti di ekspreshon di un hende. Anto pa parti di esei bo tin ku sòru pa e ta den un manera safe. Ke men lokual bo ta bisa ta, unu, ki temporada bo a hasi e tatuahe, anto bo ta duna e persona eri un tempu pa e no duna sanger, pa sòru pa e kurpa no a haña nada dañino dor di e tatuahe. Pero e ta un un punto di atenshon hopi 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 importante. Mata e viro òf mata e bakteria. Wak, lokual ta pasa ta ku unu, sanger no ta no ta traha pa ta pafor di bo kurpa. Dus tin dos aspekto na esei. Esun aspekto ta ku nos por trata e sanger pafor di bo kurpa na un manera bon dor di añadí sierto kos anto usa e laga nos bisa e téknikanan nobo. Den bo kurpa esei no ta traha pasobra lógikamente e bo kurpa ta un otro proseso i por ehèmpel si mi bai hasi usa UV bestraling, manera nos ta hasi pa acapará awor aki. Dus locual bo tabata ke men cu esey ta si bo tin un malesa bo por cana den solo anto tambe bo a cura. Esey no ta tuma lugar logicamente. Ke men e aspectonan patofisiologico di e curpa ta totalmente otro cu den un saco. Ke men nos no por curele na e manera cu nos por inactiva e viro of e bacteria den un saco di sanger. Helaas, maar e tabata asina. Tabata hopi facil ora. Si? Ta bonito of ta berdad ora bo tin preshon abou di sanger bo no por bira un donante di sanger? No, si bo preshon ta bou bo no por duna sanger den e konteksto ku ora bo sirkulashon ya tin un problema, esei meskos ta konta ku preshon haltu i preshon abou. Na momento ku mi saka sanger for di esei mi ta desregulá, mi por desregulá henter e sistema ku bo tin i e ta hasi bo mas swak den momento ei. Na momento ku tin preshon muchu abou tampoko no por duna sanger. Muchu haltu tampoko nos no ke, tin ku kontrolá. Bon? Mi ta na un kompania di seguro, un temporada pasá, anto nos a konfrontá ku e sistema ku ta tin mano na estado. Ora e yu e esun sanger wòrdu bendá, e mester a esun mester publiká esnan ku ta bai Hulanda bai lanta e sanger bin bèk asina. E espredat ku nos a haña informashon komo bien seguro ku e ta e mama a hasi prik di tatuahe el a pone su kurpa momento ku na estado. E venenamentu di e esei esei ta bin e ta un kos ku no ta yuda e tal kos. Bo sa, mi sa, e ta hopi vago, mi ta comprende kiko bo ta bo ta e pregunta di e señor aki, pero mi no sa e situacion, ke men pa manda un baby afo pa el a nanse caba of ta algo cu mester haci en utero, ke men a mester a trata. Pero e tabata na estado, yu no a nanse ainda? No, locual bo ta haña e ora ey ta depende kiko ta, mi no sa si ta tatuahe of ta algo otro, pasobra bo ma ta su di dos yu mi ta supone no e prome. Of, ok. Anyway, bo tin situacionnan caminda e mama ta afecta e baby cu no a nace ainda. Anto depende e situacion e tin cu haña un transfusion completo di sanger, pero en utero, ke men ora e ta den e bariga dje mama ainda. Anto ta algun instituto so por haci esey. Na Corsou lo, na Corsou nos no por haciele. Anto mi ta supone ta esey ta, anto mi no ta kere ta a base di e tatuahe, mi ta kere ta a base di ku su kurpa krea resistensia kontra e sanger di e yu dor di un otro yu ku el a haña kaba. Anto ora bo tin ku bai afó, anto nan ta yama esey un transfusion intrauterino. Ke men dor dat ku ta e ta den e kurpa ainda, nan tin ku saka tur e sanger di e yu, tin ku un otro sanger aden pa e por kombatí lokual ta pasa pasobra eigentlik e sanger dje mama ta kibrando e sanger dje yu. Sí, ok. Señor Ministro. Mi kier a djis haci un comentario. Mi mira, mira. No, no, no. Ta yega. No, mi kier a djis bisa duna un comentario riba e manera responsabel di usa sanger. Antes, cirujanonan ta opera pa loco, sanger, sanger, sanger. Basá riba e diferente riesgonan ku Dòkter Drijs a duna, a mustra a bira nesesario pa bo indikashon di usa sanger bira mas skèrpi. Es desir, awendia bo ta mira un komportamiento muchu mas minusioso, muchu mas kuidadoso ora bo tuma e desishon ku bo ta duna hende sanger. I huntu ku esei siensia médika ta desaroyando téknikanan ku ta wòrdu usá na diferente pais kaba. Un di nan ta por ehèmpel outotransfushon, ku si bo tin un operashon programá ku bo tin tempu etsetera garantisá ku e ta limpi, ki bo ta hasi? Bo ta sòru pa un aparato ta den sala di operashon, e sanger ku hende ta sangra durante e operashon, bo por filtr'é dun'é bèk na su propio sanger. Mi ta kòrda un ehèmpel ku nos ta tin akinan na Kòrsou ku un señora, òf lèt mi bis'é asina, ke ta sona un tiki chistoso, poko di ei m'a topa un meneer ku ta un manera un reus, el a puntra mi si mi ta kòrd'é. Mi di, Mi no ta kòrda bo. E di, Si mi bisa bo mi fam si bo ta kòrda. El a bisa mi su fam, m'a bin kòrda ku esaki tabata yu di un señora Testigu di Jehová. I e señora tatin asina tantu komplikashon ku mester a oper'é pa saka e yu ei. Anto mi ta kòrda den e kaso ei ami ku Dòkter Leon nos a traha un plan di operashon ku nos ta bisa ku bo ta usa e téknika di hipervolemia. Bo ta yena e hende ku líkido Bo ta yena ku líkido di awa ku salo, awa ku suku, etc. Bo ta bo ta purba di duna un tiki di mas. Naturalmente anestesiólogo ta manehá e kurason ku preshon pa kos no bai malu. Ke men di kada sentimetro kúbiko ke sangra, relativamente e ta pèrdè ménos glóbulo kòrá pasobra a verdun su sanger. Anto ora e operashon kaba bo ta dunele un remedi pa saka tur e vògt ei. Awèl, nos a hasi e operashon ku éksito, despues mi mira e nenan mas, despues di mas o ménos un dos tres aña m'a topa e tata, m'a puntra e p'e yu, e di ku mi yu ta mala mucha, mi di ku e ta bon. Anto te reus ei m'a bin topa ora kinanan ku a bira asina grandi. Ke men di tin téknikanan. Ku ta forsa, pasobra un ta asina ku bo tin di ku e esfuerso di tur e donadónan, anto us'el di un forma iresponsabel. Tin sòru pa e ta responsabel, mas responsabel posibel. Anto esei ta tumando lugá tambe awor aki na Mundo. Un pregunta mas. Dos. Bon dia. Mi tabata un donor na Sint Elisabeth, pero m'a stòp pa motibu ku ora mi duna sanger, mi ta sinti doló. Mas ku ayera nochi m'a hinka mi dede te almeinta m'a lanta mi kusinchi ta sanger. Pero kiko ta e problema di mi òf kon mi ta sinti? Bon, por tin diferente motibu ku meneer ta sigui sangra i e no ta stòp. Ke men mester hasi un análisis promé seka bo dòkter di kas trankil pa wak. Tin malesanan manera hemofilia, pero mi ta kere bo tin hemofilia. Hemofilianan ta malesanan kaminda bo ta sangra profusamente. Tin sierto hende, si, tin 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 sierto kos ku por ta ta remedi meneer ta usando tambe ku por influenshá esei. Lo mi sugerí gewoon un check-up serka bo dòkter di kas, laga e analisá den laboratorio kiko ta e komponentenan ku por ta na e momento aki. Por ta bo tin lokual nos ta yama un von Willebrand. Un von Willebrand ta un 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 laga nos bisa un afwijking di bo sanger ku e sanger no ta koha sufisientemente lié òf e plaketasnan bou influensha di remedi òf un kos asina. Ke men ta algu ku mester analisá gewoon keda dòkter di kas. Tin ora bo no son sa kiko nos son, bo sa kiko ta e problema hopi be of e problema no. Un dje puntonan di atencion ta ku nos ta hopi hende usa vitamina ku yen yen otro producto, anto depende kiko tin den e vitamina tin otro kosnan tambe aden ke men ta bon pa bo gewoon analise ku bo dokter di kas si mi ta kere sigur nan lo sali afo pakiko. Señor ta tin un pregunta? Ultimo pregunta. Un pregunta si mi kere sa ta pashentnan ku tin alergia of psoriasis pashentnan ku si nan lo por ta duna? En prinsipio si e pashentnan no pa bo duna sanger bo no mester tin tin dos aspekto ku nos ta wak. E promé aspekto ta ku si duna sanger tin un influensha riba e donante mes. Ta p'esei e pregunta ta bo ta sinti bo salú? I si bo tin sierto malesa bo no por duna pero otro malesanan si. Ke men si bo tin psoriasis òf bo tin alergia i bo ta salú, bo no ta sinti bo malu na e momento ei, bo por duna sanger pasobra lokual bo tin no ta algu ku por wòrdu transmití dor di bo sanger pa un otro pashènt. Ke men nos ta wak ámbos banda. Anto si bo tin celiakie òf bo tin alergianan, no ta algu ku inmediatamente bisa bo no por duna sanger. Si bo ta usando sierto, nos tin ku bai wak si ku ta usando sierto remedi òf algu por el estilo. Pero no ta algu bisa no bo no por duna. Por ehèmpel pashènt, hendenan ku ta diabétiko, ku ta spuit, no tin mag di duna sanger, no por dun bira donante. Hendenan ku ta diabétiko pero ta usa remedi si por. Kende bo tin diferente área ku bo mester kubri. Señor Cabaña ta tin un pregunta. Mi kier añadi algo historico. Señor, bini dilanti, bini dilanti, bini dilanti. No, mi kier añadi algo historico. Mi a traha na e biografia di Moises Ricardo. E tabata, el a nase den e temporada ultimo siman ku Simon Bolívar ta na Kòrsou, yu di Mordechai Ricardo. El a bira e besnijder, mas famoso di Karibe. E tabata hopi bia nan tabata pidié pa bin hasi besnijding. I su yu hòmber a bira dentista i despues el a bira konfundador di Cruz Roja na Venezuela. Esei keda laga pa. Thank you. Bon. Informacion riba e topico Danki pa salba mi bida pa nos yega djadomingo bo na celebracion di Dia di Donadornan di Sanger y cu aki na Curaçao tambe nos ta para ketu na dje. Conforme nos programa e siguiente orador Ta un presentacion di señora Marianela Delanoy cu lo tin tepnan specifico riba dunamento di sanger. Cu boso, señora Marianela Delanoy. Mi ta Marianela Delanoy, anto mi tambe ta un djenan cu tin bisa danki. Danki na Banco di Sanger, paso mi tambe a pasa aña mi den operacion, despues mi habia pa na cuater bay abou, mi ta sinti nada, mi kier sta soño mi ta tin segun mi. Ora nan chèk, nan chèk un be, nan chèk dos be, di tres be si nan di no, señora bo mester sanger. Dus, danki na Banko di Sanger, pasobra mi tambe ta un hende ku danki na bosan ta pará awe pa bo duna un informashon tokante nutrishon pa dunadó di sanger. Anto e prèt tabata ta ku nan di normalmente nos ta bisa señora pero bo sa ku bo sanger a bini di un Delanoy tambe. Mi di ok, mi famianan si ta kumpli pa mi anto. Ora mi a e invitashon pa papia algu tokante nutrishon den e konteksto di banko di sanger, mi a puntra mi mes, Mua, nunka mi para ketu. Pero mi di la mi sigui wak anto kiko mi por ofresé bosan awe meinta. Dus yo rima wak tin avisonan spesífiko pa dunadó di sanger, esei ta e promé kos ku bo ta puntra bo mes. Anto yo rima wak kiko nos ta duna eigenlik ora nos ta duna sanger. Dus ora nos ta dunadó di sanger, nos ta duna pabia ongeveer mitá liter di sanger. E liter di sanger aki ta konsistí di plasma, di plasma i plachinan, mi ta Dòkter Duis a us'é plaketas, dus ami ta kambi'é letterlijk den plachi. Anto sèlnan kòrá di sanger i heru. Dus den e konteksto ku nos ta duna sanger, nos ta duna un un konsentrashon di e produktonan aki komo dunadó di sanger. Anto ora mi di okey, nos ta dun'ele, kon nos ta rekuper'é bèk? Kuantu tempu pa haña e nivel normal di sanger bèk ora bo hasi tipo di donashonnan asin'aki? Anto bo ta ripará ku e plasma. Binnen 12 ora, bo plasma ta ongeveer normal bek. Bo plasma i bo plachi den algun dia. Anto despues ta bini e parti di e dosnan ku ta dura un tiki mas tantu pa nan yega na nivel normal. Entre otro, bo sèlnan kòrá di sanger ku ta tuma un promedio di seis siman promé ku nan rekuperá totalmente. Anto bo heru den bo sanger un periodo di dos pa tres luna, dependé di bo nutrishon. Dus e ora ei mi di, Ok, la mi bai amplia un tiki mas tantu riba e parti di nos heru. Ya? Anto esei ta e tópiko di awe meinta, kon nos por sòru pa ta un bon donadó di sanger dor di tin un nutrishon balansá, espesialmente ku aksento riba e kantidat di heru. Na e momentu ku ta duna sanger i despues di duna sanger tin algun rekomendashon chikitu. No. E promé kos ku ta rekomendabel ta no usa alkòl promé, preferibel despues tampoko ku bo kaba di duna sanger. Usa promé ku bo bai duna sanger un kuminda licht, lihé. Ya, dus nos tin hendenan ku normalmente ta gusta kome un desayuno pisá meinta, dus preferibel bo usa algu lihé. Anto promé ku bo duna sanger, purba na bebe unu i dos glas di awa. Esei ta pone e ora ku por ta bo ta sinti bo asina desi ora bo kaba di duna e sanger. Algun rekomendashon pa despues ta, purba na bebe líkido despues den forma di buyon, un limonada, un djus òf un te. Anto kome un snack chikitu manera un sandwich òf un cracker. Eseinan ta kosnan ku ta yuda bo den e rekuperashon despues ku bo kaba di duna e sanger. Dus e parti di heru, nos ta puntra nos mes señor Rey na promé lugá e funshon ku e heru tin den nos kurpa. E promé funshon prinsipal ku nos heru tin ta formashon di sèlnan kòrá, hemoglobina, anto esei ta sòru pa su bes e transporte di oksígeno den tur parti nos kurpa ku tin mester di dje. Heru ta importante tambe pasobra e ta yuda den bo metabolismo, foral komo proseso di algun enzimasnan ku e ta stimulá nan nan formashon. Anto ora bo wak ora bo duna esun mei liter di sanger ei, promedio bo ta pèrdè un doshen pa doshen sinkuenta miligram di heru n'e momento ei. Dus esei ta e kantidat ku nos mester purba na rekuperá, anto esei ta un promedio di dos pa tres luna pa e nivel por bira normal. Kiko ta e síntomanan normal ora bo heru ta un tiki abou? Over het algemeen bo ta e kansansio, tiende ta bira bleek, e kapasidat limitá pa hasi ehersisio den forma di bari bo kas, subi un trapi, baha un trapi, kos ta masha simpel. Den prosesonan tiki mas pisá bo ta haña bo anemia. Anemia, ademas di heru tin otro otro kosnan ku por kondusí na anemia. Dus hopi bia bo tin ku wak sigur ku ta dor di e heru bo tin anemia òf ta dor di foliumzuur òf dor di vitamina B 12. Nos tin un grupo di hendenan ku ta personanan foral di risiko ku nan ta sufri hopi lié di herunan abou, ta hende muhé den periodo di menstruashon, na estado òf dunadó di lechi. P'esei tambe bo ta haña ku hopi bia ora bo wak e populashon di dunadó di sanger, grupo mas grandi ta hende hòmber i grupo mas chikí ta hende muhé. Hende hòmber por duna sanger hopi mas tantu bia pa aña ku un hende muhé. Hóbennan bou di 12 aña ta p'esei hopi biaha e muchanan ku tin edat ku por duna sanger ta di 18 aña bai ariba. Pasobra den edat mas abou ainda nan ta bezig ku formashon i kresementu. Anto nos tin e grupo ku pa nan nan kreensia na bai riba un menú òf un sistema di kome vegetariër òf veganista. Esei nan tambe ta kore hopi risiko ku nan por haña nan ku nan heur abou si nan nutrishon no ta bon balansá. Di unda e heru ta bin ku nos tin den nos sanger ora nos ta duna? Nos tin den nos kurpa un reserva di heru den bo milt i den bo igra. 70% ta den forma di hemoglobina, e heru ta, i 30% ta den forma di non-hemolgobina. Ya. Den produktonan di alimentashon ku nos ta haña, esei tambe ta duna nos nos heru. Abou akinan nan a pone un kantidat promedio di e kantidat di heru ku diariamente personanan tin mester. Si nos skuele e ora ei pa e grupo di edat, i bo ta mira ku den 14 pa 18 aña, hende muhé mester 15 miligram, hende hòmber 11. Ora bo edat yega di 19 pa 50, e ta bira un persentahe di 15 òf 9 pa hende muhé, dependiendo si e persona ta tin su menstruashon ainda. Anto pa hende hòmber e ta 9. Edatnan entre 50 pa 70 aña, e rekomendashon ta pa tur dos sekso 9 miligram. Heru ta un mineral, anto heru nos ta hañ'ele den naturalesa den dos forma. E promé forma nos ta haña ta e himfero òf himheru, esei ta den produktonan prinsipalmente di animal. Anto e non-himheru ta den produktonan prinsipalmente di planta. Awor, dikon esaki ta importante? Pasobra e ta hopi importante pa bo absorshon di e di e mineral aki. Ora nos kome produktonan ku tin himheru, nos kurpa ta absorbé mihó. Nos ta bisa e kalidat di e heru ku tin den e produktonan aki ta mihó pa bo kurpa, bo kurpa ta absorbé 25%, no importá kiko bo ta kome ku e produkto ku tin e himheru den dje. Si nos kue e e nòm-himheru ku ta foralmente den produktonan di animal, e kurpa ta absorbé solamente 10% di dje. Dependé, anto akinan ta hopi importante, kiko bo ta kome aserka. Ya? Anto kon e heru, e himheru aki ta? E ta den un forma mas absorbé òf e ta den un forma mas kompakto? Nos ta kue e parti di non-himheru. Tin algun produkto den nos nutrishon ku ta stimulá pa e absorshon bai un tiki mas mihó. Por ehèmpel, vitamina C. Usa semper berdura òf fruta ora ta usa produktonan ku tin non-himheru den dje. E sorto tambe ta importante, anto esei ta varia di produkto pa produkto. Anto akinanan e kantidat di zür di nos stoma ta hopi importante kon e proseso di absorshon ta tuma lugá. Non-himheru tin produktonan tambe ku ta baha su absorshon pa un persona. Esei ta ora bo ta usa un produkto ku tin e non-himheru den dje, den foral biña kòrá, te i druifi, tin e supstansia ku nos ta yama tanina, anto esei ta pone ku e absorshon ta bira hopi mas difísil. Si mi kue un simpel ehèmpel pa bo sa mi orei, por ehèmpel, non-himheru bo ta hañ'é den pan. Ya, si bo ta kome un pan anto bo ta kombiné ku un te, bo sa e orei ku e absorshon n'e momentu ei di e heru ku tin n'e pan ei ta ménos ku 10%. Ya, anto tin algun kos ku tin hopi fibra tambe den dje, un sierto tipo di fibra ku tambe ta bisa e ta baha e absorshon di e non-heme heru aki. Ya. Tin sinku produkto mi di la mi kue pa da un ehèmpel kua ta e produktonan ku tin mas tantu e non-heme heru den dje. Nos ta, manera nos semper sa, ora nos papia di heru, nos ta papia di berduranan bachi bèrdè, manera spinazi, warmus, kalalu. Pero eigenlijk esnan ku tin mas tantu heru den dje ta manera un roibit, un sun-dried tomati, basilicum, veldsla, rucola. Despues ta bin spinazi, brokoli ku paksoi. Ya. Pan, òf remplasante di pan en grano. Nos tini manera e taro, zemelen, e gers, e havermout, nos ta den brinta hariñanan ku nan ta, foral hariña volkoren òf hariña di taro. Anto nos ta bai e ora i ta bin den e pan bruin anto ku zilvervlies rijst. Dus esei ta algun di e produktonan. Nos tin frutanan. E frutanan ku tin mas tantu heru den dje ta manera e fruta sekunan manera abrikos, den koko leprá, den rasenchi, den fiho, frambosa, dadel seku, strawberry. Si nos kue nechinan ta simia, pipitanan, palmboompetten, sesamzaad, kashipete, zonnebloempetten, pistacho, macadamia, amandel ku pindas. Si nos kue bonchinan manera erwten, peulvruchten, e kidney beans tin mas tantu, e split erwten tin mas tantu, soyanan, soyabonen tin mas tantu, bonchi blanku, bonchi bruin ku dop erwten. Ke mende eseinan ta e sinku top di produktonan ku tin mas tantu di e non-heme heru den dje. Ke mende, over het algemeen, ora nos ta kome, pa nos por haña e heru disponibel, bo mester kome un kantidat supstansial di e produktonan aki pa dia. Esei nos mester tene na kuenta, pasobra nan ta e produkto ku tin heru ku bo kurpa no ta apsorbé fásil, anto e ta un tipo di heru tambe ku bo no ta hañ'el hopi den un porshon chikitu di e produkto. Esun ku tin un kalidat un tiki mas mihó ku nos ta yama e himheru, bo ta e tin dos tipo di produkto ku bo ta hañ'é den dje, ta manera den produktonan di karni, spesialmente karninan kòrá, pasobra karninan blanku su nivel ta un tiki mas abou, igra, foral igra di galiña, leverworst, rookvlees, lomitu, karni baka, rosbif, galiña i webu. Anto den piskánan i produktonan di laman manera oester, octopus, mussel, sardinchi, ansjovis, tuna, kref, makreel i salmou. Eseinan ta e produktonan di animal ku tin mas tantu di e heru ku e kurpa ta apsorbé hopi mas fásil. Ya. Loke tambe tabata un kos ku ta un tiki na atenshon ta ku ora bo ta dunadó di sanger, e posibilidat di hasi ehersisio. Si bo ta un hende ku ta un spòrtdó, bo ta spòrt riba un nivel haltu òf bo ta spòrt pa rekreashon, si e dunamentu di sanger por tin influensha riba dje pa bo si òf nò. Anto souiso bo ta ripará si bo kurpa tin ku rekuperá, e e rekuperashon por ehèmpel di e hemoglobina ta dura seis siman, di bo heru ta dura dos pa tres luna, bo mester ta konsiente ku e tarea di e hemoglobina ta pa Transportá oksígeno den bo kurpa. Ménos oksígeno bo kurpa tin ta nifiká e orei ku bo prestashon tambe lo no ta optimal manera ta normalmente. Dus, si bo ta tene kuenta ku e periodo di rekuperashon, anto e ta hopi importante pa si bo ta un hende ku ta riba un un spòrt ku ta riba nivel di wèdstrijd, bo tin ku regel ku bloedbank e periodonan mas fásil pa bo kue sanger ku ta no ta alkapará e momentunan ku bo tin ku spòrt ni ku bo tin training intensivo. E otro oranan bo por tuna sanger libremente. Anto ta dependé tambe di tipo di spòrt. Si ta spòrtnan ku tin durashon largu, esei ta eksigí tambe un kondishon mas optimal di e persona pasobra e tin ku duna un prestashon riba un término mas largu. Anto e tiponan ei tambe e dunamentu di sanger Bo mester papia pa bo kome un sistema hopi bon balansá pa bo rekuperá hopi mas lihe pa bo duna bo prestashon. Anto training tambe, ora bo kaba ku e sanger por ehèmpel, ta mihó bo tuma dos dia di sosiegu promé ku bo bai un training i bolbe start trobe ku bo tareanan di spòrt normalmente. Danki pa e atenshon, anto si tin pregunta grag lo mi ke kontestá nan. Lo ta un testimonio ku su bida a keda salbá dor di sanger. Risibié ku fuerte aplauso señor Henry Barbara. Presentenan bon dia. Mi nomber ta Henry Barbara. Awor ke mi tin 61 aña, aki tres luna mi tin 62. Mi tambe ta un dunadó di sanger. Ya mi tin sinku aña ta dunando sanger. Mi a kuminsá na mas o menos 2010 mi a kuminsá. Den siman djamas mi ta kòrda mi haña un yamada di bloedbank. Anto mi di, anda bloedbank ta ora di duna sanger. So mi ta kòrda ta nèt tres luna pasá mi a duna sanger. Anto mi ta spera ku mi sa pasa siguiente dia pa mi bin duna sanger. Pero a resultá ku e señora kuminsá bisa mi, señora Dekker, ku ta un simposio nan lo tin djabièrnè awor, ku mi lo ta presente pa duna un testimonio kiko a pasa ku mi. El a kohe mi febasi un ratu. Pero despues mi a pens'é, mi di, mi ta yama bo bèk. Mi a konsultá ku mi kasá i mi yunan, mi di, nan mi sa bai no. Mi kon no, banko a salba bo bida. Mi di, ok, laga mi bai, mi ta bin purba. Ayer nochi mi ta sinta, mi a sinta pensa ki mi di papia, mi a pone algu riba papel. Pero ya, mi porte no ta completo, pero ta loke e pensamentonan a bini e momento, no? Kiko a pasa ku mi? Ta net dia diesinko awor, ta hasi net tres aña ku mi mester a hasi un operashon na mi pulmon. Mi ta tin problema ku pulmon, anto dòkter bisa mi ku mi mester oper'é. Mi di bon, nos ta ban hasi el. Pero e kos ku ta e tabata net den temporada di Vaderdag mi ta kòrda. Vaderdag tabata un djadumingu, anto di djabièrnè mi ta operá bo paso despues djei ami no tin tempu mas pa operá bo. Mi di bo ya, si ta así dal bai. Mi ta pasa Vaderdag di hospital no tin problema. Ok, a bai operá. Anto bon, ta konta nan ta konta mi so ami mes no sa nada, si ora mi a bai den e operatiekamer, mi a bai leu. Mi sa di nada, ta despues nan ta konta mi kiko a pasa ku mi. Mi a hasi e operashon, pero ta parse ku den e operashon ei mes ya kaba mi a kuminsá pèrdè sanger, un otro motibu mi no sa. Anto ya kaba mi sa haña sanger den e momento ei durante e operashon. Oke, mi a hasi e operashon, mi a haña mi sanger, pero ora e operashon a kaba nan a opta pa hinka mi den e intensive care. Dikon? Pasobra Nan ta bisa mi ku mi bloedgehalte a baha hopi, mi preshon a baha, anto ku mi kurason tabata bati hopi iregular. Ok, nan a pone mi den intensive care e dia ei, anto a tardi mi ta kòrda, e ora ei mi mama a kuminsá bin bei, mi ta kòrda mi kasá ku mi yunan tabata huntu ku mi, anto mi ta haña mi straño, mi ta unda mi ta aki? So mi ta sa ku mi ta den kamber di hospital mi ta, pero ta den intensive care mi ta ta. Nan ta kombersá ku mi pero mi mester sa ei ta bota dròg i so. Te momento mi a kuminsá bin bei, pero su ku nan ta papia ya mi ta tende pero mi por bisa kinan nan ta papia mashá, pero mi a kuminsá haña mi ta birando malu ya. Bo mi ta sinti mi hanshá, drumi riba kama mi ta hanshá, di repente. Mi bole Rosea, Rosea ta bai laga mi. Mi a kuminsá ku señal, mi bole Rosea. Dan entonces mi yu muhé tabata pegá ku mi, el a kuminsá kuri yama e hendenan, bisa ku mi no tin rosea, apesar ku mi ta tin masker bistí ku zuurstof, pero mi no por a rosea. Anyhow, de repente de kos ei mi a bai leu. Mi sa nada mas kiko a pasa pa mi na e momentonan. Awor, e ora ei tabatin e señora dòkter Cuyers, ku mi ta kòrda su nòmber, e ta di unidat intensivo, a kore bini, bin chèk mi pa wak ta kiko ta pasando ku mi. Anto el a yama dòkter Van Leeuwen ku tabata a operá mi, e tabata di hospital femente te atardi ainda, danki Dios tambe, e tabata di hospital ainda. Anto ora nan a bin bisa ku no, mi tin ku operá mesora awor aki, sino mi no ta meke. So nan a ripará ku mi ta tin un bluimentu interno den mi, ku ta ku ta pasa hopi sanger tambe, por sierto. Ok, durante e operashon, segun mi ta komprendé tambe ku mi mester haña mas ku dies piko, diesinku, mi sa ku señor Luigi nan tin e kos ei. Tabatin mas di diesinku unidat di sanger mester haña pa mi por a pasa den e operashon. Bon, mi a pasa den, mi a keda den e kuido intensivo, mi ta kòrda mi a keda total shete dia ei den, ya, pa mi por rekuperá. Un kos nan a bisa mi si ku nan e ora mi a kaba operá e ultimo bes di dos bia ei, nan a pone mi slapen. Nan slap mi enta, asina nan ta bisa, pa kuater dia paso. E operashon tabata dje delikado ku nan tabata teme pa mi bida na e momento. E prome binti kuater ora nan tabata desisivo ku mi ta skapa si òf no. Danki Dios binti kuater ora pasa, mi a keda na bida, e kos a sigui bon. Pero mi a keda kuater dia mas pa opservashon, shete dia total mi a keda den kuidado intensivo. Despues di e shete dia ei numa mi por a bai kamber. Den ora di despues di e shete dia ei na ka pasa pa bai kamber, mester a keda mas, mi ta kòrda dos siman mas den hospital, si dos siman mas, pasobra mi ta tin. Dos drain. Anto, no pipa chikitu, pipa diki, ta kore kasi mei duim ta kore, ta dos drain ta sali, un ariba un abou. Sali pa saka tur e sangernan ku a keda den, saka sushi, tur e kosnan para a saka. El a tuma basta dia pa tur, pa mayoria ta sali to, no ta tur ta sali, pero ke por a sali. Anto, einan bo ta mira ku komo un donante di sanger ku mi mes tabata, ku tata ainda do, mi mes mester a risibí sanger pa por a skapa mi bida. Ya. Men, dor di esei mi a enkurashá, mi tin dos yu muhé, mi a enkurashá mi dos yu muhénan pa nan tambe bira donador di sanger. Manera mi a sali di hospital mi a regla ku nan tambe por bai duna hospital, duna bloedbank ku nan a bira sanger te, duna sanger te awe. P'esei mi ta bisa tur hende ku no tin ku no ta dunador di sanger, tuma e stap bira dunador di sanger. Por ta bo ta skapa bida di otro hende, pero por ta ta bo mes bida bo ta skapa sin bo sa. Danki pa boso atenshon. Bon, mi ta kere nos yega na final dje e mainta aki.